Administradór Postu Administrativu Lacluta, Munisípiu Viqueque, Pascoal Gama Martins, husu Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE, oferese mós edukasaun sívika ba komunidade suku Ahic no Laline, tanba dook husi vila no menus asesu ba informasaun. Presiza ita tenke tun to'o iha suku, aldeia, atu nune'e ema hotu bele komprende kona-ba lala'ok eleisaun ninian. Rekomendasaun ha'u-nian mak ne'e, tenke nafatin, tenke ekipa ne'e tenke to'o nafatin iha suku, liuliu iha áreas rurais, tanba informasaun ne'e menus liu ne'e iha áreas rurais, hanesan Laline, Ahic, Uma Tolu, ne'e presiza atu tau atensaun para nune'e ema bele komprende tuir, kuandu eleisaun la iha dúvidas tan. Tanba kuandu ita la iha edukasaun sívika, ne'e mak mosu violénsia, liuliu iha áreas rurais, sira la komprende kona-ba saida maka eleisaun ne'e. Iha biban ne'e, estudante sekundáriu tékniku vokasionál Ravina Lacluta, Cristalina Finalai de Almeida, agradese ba CNE ne'ebé oferese ona oportunidade ba estudante sira hodi partisipa edukasaun sívika, hodi hasa'e sira-nia koñesimentu. Ami estudante sei fali iha sertidaun RDTL no sertidaun motivu, i ami hakarak halo ami-nia kartaun eleitorál sira-ne'e, maibé ami sei falla iha sertidaun RDTL. I inan falla mós iha apá amá sira sertidaun kazamentu no mós RDTL. Ne'e halo ona ami-nia koñesimentu aumenta ona, oinsá ami bele fasilita iha ami-nia sertidaun sira. Ami mai tan atu nune'e ami bele, alin sira balu sei karik bele hatene oinsá atu bele bá trata dokumentu sira. Hatán ba preokupasaun ne'e, Komisáriu CNE destakadu Munisípiu Viqueque, Olávio da Costa Monteiro Almeida hateten, preokupasaun autoridade sira-nian CNE sei konsidera. CNE nakloke nafatin. Nia odamatan munisípiu, iha munisípiu ne'ebá nakloke nafatin. Se karik sira presiza duni atu hetan informasaun ba sira-ninia komunidade sira iha áreas remotas no estremamente remotas sira. Ha'u hanoin bele propoin ou hato'o pedidu ruma ho sira-ninia razoens ne'ebé iha, no alvu partisipantes ne'e tenke liu 100, labele menus husi 100. Entretantu, edukasaun sívika ne'ebé hala'o iha postu administrativu Lacluta, alvu ba estudante sekundáriu Santo António Lacluta no sekundáriu tékniku vokasionál Ravina Lacluta, hamutuk na'in 100 resin mak partisipa.